Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nasa pakalaunay mailisa anak kao. Ay nawaw, di mo't inbagak kada kayo nga adda ti training ko itatatang. Naawat ka nga raw, di ti trabaho nga inaplaya, manakaw. Tatang, bareng mayat ijay Ay, wala. Sasaya atin. Kasta talaga ti aramidok tatang. Anya ti trabaho mi jay nga. All around tang. Eh, nawaw. Di masabol nga adala mamen. Ay adda ka no ti makalawas at training ko kay. Nagrobot ka nga raw dahin. Tapno di ka maladaw ti training mo. Agan-anad ka, anak kao. Karen, mabalin ka ti asika ti mangisuro ken ni Lisa. Ha? Kas makita ket makaadaladagos no sika ti mangisuro ken kuana. Isurom dagiti rumbeg nga aramiden na. Amangan mat no. Patsag akabailam nga isuro dagiti rumbeng amaamuan na. May sakamatket kadagiti empleyado ang mapagtalkan Karen. Ay nawaw, bulaan nakmatan madam. Saan met? Saan ka bulbulaan? Ibagbagak lang tipod no. Ala, siya kung ti makaamukin Lisa madam. Agiaman ako na ikin ka Karen. No kasta ka na yun na mga no maipromote ka meten. Kaya't kulaunay dayta madam. Iso lalaingampay. Tapno gumatumat ti posisyon mo. Adtoy ti handbook. Anya ti aramidak, madam? Ay nawaw, anya kumapay ngay, basaam adda amin nandita. Ha? Dayta ti aramidem itang aldaw. Masapul nga kabisaduam, tapno ammom ti aramidem. Okay, madam. Ijay krurum ti pagbasaam, tapno saan ka maisali ditoy. Kas makita mat, ado kami nga agungunay ditoy. Owen, madam. Nag-overtime kayo, mag. Ay, makabanog nga ro, tatang. Ay, nawaw. Trainee ka pa ilang ang pinag-overtime na kan. Itala ang mutkit di, tatang. Saan nga min akayat ni Madam Karen nga agawidak. Aging gaadyak na basa ti handbook nga inted na. Dahita mo tirigat na no adat ni boss mo. Saan nga iso ti manager, tatang? No husto ti pan nakaawat ko. May iso ka no, ti team leader me. Saan mo siguro nga stricto unay? Dahit ang arot ti parikot, tatang. Umuna nga aldaw ko pailaang madlaw ko akasla istrikto day jay akaren. Nakaungungot pa'y tang. Anya? Ang jak amo ang mga nunaanos gayam. Italaang ngamin anakadwak. Ay, wag. Adda na iti tattao. Akasla na ungat. Ngam no mamamaw. Nasimpa bagayam. Bareng saan nga agungot inton bigat tang. Sapay la kuma ta kamali ti atap ko nga istrikto day jay Madam Karen. Naibusan ti Diyos, Lisa, agtimplakan. Ay, nakaidulinan ti powdered juice, madam. Ay nawaw, awan ti common sense mo aya. Ay, agsalsaludsudak laeng, tadyak kaya ti agkamali, madam. Amangan no, maksayan pa iti sweldo. Unay kamatan, no awan ti makitam dita, mapan ka mangala iji bodega Ay, di susingay, madam. Di mo makita tagbit-bitin iti sangwanam. Makapaasar ka mat. Narigat ka maisuro. Ay, pasensya kayo, madam. Makiupat nga aldaw ko laeng ngamin ita. Diyak pa'y kabisado dagiti rumba nga aramida. Ay, saan ang mabalinti kasta? Usaram mat ta common sense mo Damagam mat ngamin aminan. Saanan ang maulit, madam.
Mabuteng aklaan namin ngagkamali. Ala, agawaan mo ti agtimpla, tanaibusan ti Diyos. Kita ama, di ka man agbunto-buntugan. Saan akayat ni Madam Anali ti nakabumbuntog nga empleyado? Ay na, nangag ko ti panagsasawam iti baro nga empleyado, Karen. Ay nawaw, anya manan ti parikot mo manang kunay. Ibabain mo matipadam nga empleyado iti sangwanan ti ado a customer. Wen ata barang agnakam, narigat ang masurwan day ta Alisa. Wen tadamo na kat nga rod, kan maysa, may kaupat nga aldaw na laang ita. Di na pa'y kabisado dagiti rumbang aramidan na. Ay, saan arason day ta? Ay nawaw, uray si kamot edi agdadamo ka, di mo matla ang amono niya ter aramidam. Damag ka matla damag iti team leader tayo ide. Ay na, masapol nga aramidak ti kasjay tapno makaadal da manang. Mabalin mat nga isurom ida, asaan kang agunget? No awanan tinasayat nga ibagayo, di kay manaktak. Agdalos kay ki din iti CR tapno malpas metten ti trabaho yaw. Saan aday ta makibibiyang ti paglaingan yaw, taamok ti aramidak. Makapapanugmat day di Alisa. Ay nawaw, sino Alisa? Di baro nga empleyado Abi ang kastaw ni mo tiungat mo. Kasano, kat nagrigat ang maisuro lakay. Makapa-stress. Ano sama? Gagangay na, takas na ko nam itay. Kat kabarbaro lang ang empleyado. Talaga masapol ang may suro. Nasurok ang makalawas na ijayon. Ngam kasla agdadamo pay laeng. Di na amot aramiden na. Ano bakit? Kasta talaga. Makaadal to ka di. Kaanong tupay? Unay ka. Mawatam kumamot ka. Tinapatag kat saan asadot. Saan asadot ngam saludsuden namat ngamin amin? Saan mat amabalin nga inaldaw nga isursurok ti aramiden na? Apa yan na nakaw? Itay pa di ka matagtagaray. Kan kaslag sang sangit ka pa. Adan samot parikon mo. Kasan umot ngamin tatang. Imbabain nakmanan day jay akaren. Manay? Saan nga iso ti pinaka-boss mi? Ngam no agsasao ay na. Kaslak kasadot na ti mangisuro kanyak. Ay nawa. Apay nga kasta. Diyak man amo tatang. Tunggal agsalud-sudak ken kuana kat makaunget. Common sense mo't kunana atagos kanyak. Para kanyak, masapul mo't nga agsalud-sudak. Tapno sa anak nga agkamali tatang. Nukas tamot lang. Nasasyadog sa apul ka sa bali a pagtrabahwam. Sayang mo't tinarugyak tang. Kung nga mamakan mo no isuti pa ka stress sa manakaw. Awan mo lang serbina. Bareng addan to pagbaliwan na tatang. Narigat ang trabaho. Nukas tati ka trabaho manakaw. Umay ka pa'y man dito, Elisa? Apay ka di madam? Adda ipaaramid yo? Apay akas ti sos ti spaghetti? Apay ka di madam? Umay ka, tara manam. Ni, da kami kan ni manang lovely tinangaramid iti dayta madam. Iso tinang timpla ngamin. Ay nawaw, saan ka di nga imbagakkan ka nga dati standard ang masursurot? Uwan madam. Iso mati inaramid mi. Nasurok ang makalawas mo ditoy. Ngam kasla di mo latamat amo ti aramidam. Madam. Inton sumaruno, di ka agpakalaingwan. Saan mo't asyak Ay, di ka nagpalawag. Maminsan pa'y ngagkamali ka. Ibagakkan madam, ta ikisay na iti sweldom. Sayang ti ingredients no kastoy lang ti aramidam. Okay ka lang ka di? Ay nawaw. Da kayo mo't gayam day tama ng koni. Ay, makapakigtot kayo mo't. Siyak nga rod, ading ko. Nangag ko ti panagsasaw day di akarin ken ka itay. Aglablabos mo't ten manang. Ay na, sipod pa'y idi kat kasdayan day di ababae. Awan ti anus na ang mangisuro iti pada na nga empleyado. Iswaji daduma kat di dan intuloy ti training da. Tunggal agsalud-sudak ken kuana. Agunget manang. Nasingpet lang amin day jay no adda ni Ma'am Anali. Ay, no addalaeng kumati daduma pagtrabahwak. Ala, bayam, ibagak to ka ni Madam ti kastang aramidan na. Ay, manang saanen. Ang mga nukarkaro agurain na. Saan? Aramidak daytoy, iti kasta kat ada pagnakman na.
No agsasao ngamin kat kunamlan asino akalalaingan ditoy. Kumusta mo ni Lisa, Karen? Manualawas na nga agtrabaho ditoy ngam kasla train nila ta, madam. Apay ngay. No daduma kat narigat mo't ngamin ama isuro, madam. Saan lang aday ta? Nakabumbuntog pay. Ano sa mon, Karen? Kasta talaga. Bareng makaadal tumatlaang. Sayang lang ti ipapasweldo yo kenkwana, madam. Nukit kita ikit kaslad disidido met nga agtrabaho. Wen ano adda kayo, madam, ngem no awan kayo, ay na, di na amot araramiden na. Saludsuden na amin kanya. Ikampay iti makabulan, Karen. Adda nga min talaga dagiti empleyado amarigatan nga agadal. Tinapatag ket nagagitmet ken araramiden na ti kabailan na. Tapno maadal na dagiti rumbeg nga aramiden na. Ayan day je Alisa manang kone. Nagawidan Ay nawaw. Nagawid asaan ang nagpakada kanya? kat no awan kamot ngamin itay. Uray inuray nak kumamot. Di mimat ngamin ammo no anya oras kang agawid. Talaga asadot day je babae. Narigat lang arudan ang maisuro. Kastapay ti ipakpakita namot. Marabyan met no urayan nakapaylaeng. Ay na, di mo kanunungan ti aramid day je babae. Talaga makangag day je Alisa inton bigat. Jack magustuhan ti kastang ugalyin na. Ay, madam, mabalin ka day ang makasarita kayo. No saan kay abisi Saan mo't kitdi? Apay, anya ti ibagam ko ni. May papan itipada mi nga empleyado, madam. Asino ti dakdakam atem ko ni. Ni Karen, madam. Apay ni Karen. Ay kwa, awan ngamin anus na amang isuro kadag iti baro nga empleyado, madam. Kanayon anapudot ti ulo na. Ungtan kan ibabain na pay dagiti trainee. Anya? Day tati madmadlaw ko, ngam italaang ang nagpulungak, madam, tanalabas matan ti kasday at rato na kanilisa. Narigat ang masurwan kun kunana, madam. Nasingpet kan naanos laang ni Karen no adda kayo, madam. Ayan ni Lisa. Kayat ko ang makasarita. Ay, adda iti kusina, madam. Sige. Ibagam, taumay pa'y dito'y office ko. Iti kasta, makapagsarita kami, adwa. Pasensya kan nga awanan ti mapasamak a promotion, Karen. Ay nawaw. Apay ngay, madam. Wena, takas dyan mo't gayam ti aramidem. Anyat kayat yu asawan, madam? Saan na nasaya at tikas dyan at ratom iti padam nga empleyado. Saan aga po ta expert kaan kat ibabain mo mat idan. Nakasaritak ni Lisa itay kat naibaga na ti amin kanya. Kasanumot ngamin, madam. Talaga narigat ang maisuro day je Alisa. Di mat imbagaken ka nga anusam, taagrugrugi pay laeng. Di yu ammo no anya ti pagdaldalanak iti inaldaw, tapno laang maisurok day je a babae. Iti kasta ngay naramid mo, napaneknekam, asaan pa'y ang mabalin ang may promote ka. Anya? Saan pa ay, tama nga no maipromote ka, kat dumakkel matan ti ulom, Karen. Amangan ket di no panunutem asikan ti kalaingan ditoy. Anyat ko namitahin, bakit? Awanan ti mapasamak a promotion lakay. Ay no, apay nga. Day je Alisa ti makagapo. Lisa. Di baro nga empleyado, saan ka di? Day takat nga rod. Kabarbaro pay laang ngam isukit din ti gapuna no apay asaan ang matuloy ti promotion ko kuma. Isupay laang ti kinanunungan ni madam kat narigat lang arudan ang maisuro. Anya nga rodon ti plano mita? Agresign na ko na. Anya? Agpanunot ka pa man anay bagbakit. Para makita ano anya ti pagbanagan day ta restaurant no awanak. Ne, apay adi ka nag-uniform, Karen. Saanan ang masapul nga ag-uniform da tao? Anyat kaya't mo asawan. Agresign na kon, madam.
Adto iti resignation letter ko. Effective itang aldaw matlaang. Okay. Sige. Day talaang ti ibagayo, madam. Anya nga ron ti maaramidan mi no kayat mo ti agresign? Di na magayam lapdan. Sige. No awanan ti ibagam Karen, mabalin mo ti pumanaw. Dagiti uniform, di mo liplipatan nga isupli. Kat sapay lakumata, maanusan da ka dagiti agbalin to a boss mo. No adda manen applyam at trabaho. Mayat tiisim mo nagawin ita. When taawanan tinakaungungot at trainer ko tatang. Awanan ko naman. Awanan ta nag-resign ni Karen tatang. Ay nawaw. Sino ngayon ti maisukakin ko na? Addan to kanutang. Katsapay la kumaa, tanaanos kan nasingpet ti maisukat ken kuana. Iti kasta, awanan ti pagbutngan dagiti sumarsaruno nga empleyado nga i-hire ti kumpanya. Abe kasta ti lang managawid bakit? Kumusta ti na-apply mo trabaho? Sa anak anaawat lakay. Kung naktumot yun ka, agpanunod ka pa'y anaimbag sakbay nga agresign ka. Ti amok kat lapdan ni madam ti panag-resign ko. Saan maggayam? Iti kas di nga impagitam. Alanganan, nalapdan da ka. Basol day di Alisa. Ay nawaw, di mo pa basulin ti sabali a tao. Kasi kamot lang ti makagapaw. No apay anapasamak ti kasta. Di mo pinanunot nga idagrugrugi ka. Kat addamot tinangisuruking ka. Awanan pagtrabaho. Pagadalam da ita napasamak bakit. Di mo nga min iruruman ti katrabahwam. No ammom nga agdadamo, ano sa mga isuro Amin tayo matkakasta. Nang runan no first time tayo iti trabaho. Masapol nga damang isuro, iti aramidin tayo. Ay, nawaw! No nagkamali, wano nagbidot ti padam nga empleyado, di mo ibabain kan di mo ungungtan. Isurom kit di tapno makaadalmat. Laglagi pam asinuruan da kamat idisika ti agrugrugi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.